Nunca creí que una noche de verano, el simple roce de una mano, mientras el aire de Triana se volvía denso con el aroma a jazmín y promesas rotas, sería el abismo que devoraría la inocencia de lo que sentía por él, mi propio primo, y nos arrastraría a un secreto inconfesable que aún hoy me persigue en cada sombra. Pero para comprender cómo una simple caricia desató esta marea de silencios y culpa, y cómo la familiaridad se transformó en una obsesión peligrosa, es imprescindible que regresemos a aquel fatídico instante. Aquel fatídico instante, como lo llamo ahora, no fue un evento singular, sino la culminación silenciosa de 1000 pequeños gestos, de miradas que se prolongaban un segundo de más y de silencios cargados de una anticipación que mi inconsciente intuía, pero mi razón se negaba a aceptar. Se gestó despacio, como el lento y casi imperceptible despliegue de una rosa de Jericó al contacto con el rocío, revelando capas de un deseo que yo, alma, no sabía que habitaban en lo más hondo y recóndito de mi ser. Mi primo, Mateo, siempre había sido una presencia constante y reconfortante en mi vida, el chico alto y desgarbado de los veranos de la infancia que, con cada visita de nuestros tíos de Huelva, se había ido transformando, casi sin darme cuenta, en un hombre apuesto, dueño de una mirada intensa que a veces me descolocaba. Su risa, limpia y contagiosa, era un eco familiar en los patios encalados de nuestra casa en Triana, su presencia tan natural y predecible como el aroma a azahar que inundaba las calles en primavera. Nunca, ni en mis sueños más salvajes, lo había visto de otra forma que no fuera un hermano, un confidente de travesuras infantiles, un compañero inseparable en los secretos compartidos. Pero llegó ese verano, el verano en que mis 22 años se encontraron de lleno con sus 24, y la línea invisible que nos separaba como familia comenzó a difuminarse hasta desaparecer. Fue una tarde ardiente de agosto, el sol sevillano aún golpeaba sin piedad las calles estrechas, pero en el patio interior de la casa de mi abuela, un pequeño oasis sombreado, una brisa suave traía el frescor húmedo de los geranios en sus macetas de barro y el murmullo constante de la fuente, un sonido que siempre había traído paz a mi espíritu. La reunión familiar, como era costumbre, era un torbellino de voces animadas y risas despreocupadas. Mis tías, ataviadas con ligeras batas de lino bordado que dejaban ver la delicadeza del encaje en los cuellos y mangas, se abanicaban con ritmo pausado, mientras los primos más pequeños correteaban entre las columnas, ajenos a la vida adulta. El tintineo constante de los vasos de tinto de verano y el aroma a fritura de pescado que llegaba de la cocina se mezclaban en el aire. Yo llevaba un vestido de algodón blanco, tan sencillo como el de una niña, con un escote cuadrado y las mangas abullonadas que dejaban mis hombros ligeramente al descubierto. La tela, fina y suave contra mi piel, se sentía como una segunda piel, ligera y virginal, una inocencia que, sin saberlo, pronto se vería irrevocablemente manchada. Mateo estaba sentado a mi lado en el banco de piedra. Su camiseta de lino color arena se adhería a su cuerpo ligeramente sudado por el calor, y su pelo oscuro y rizado estaba tan revuelto, como si acabara de salir del mar. Hablábamos con esa familiaridad de siempre, de los exámenes universitarios que nos esperaban, de los planes para el otoño, de tonterías intrascendentes que en ese momento parecían la cosa más vital de todo el mundo. Sus brazos, morenos y fibrosos por el sol de la playa, estaban apoyados en sus rodillas, y de vez en cuando, sentía su piel rozar la mía en un contacto que hasta ese momento había sido inocente, fraternal, natural. Pero esa tarde, con el aire cargado de algo inexplicable, algo era sutilmente diferente. Recuerdo que mi abuela, con su voz quebradiza pero llena de autoridad, nos pidió ayuda para subir una caja de fotos antiguas al altillo, un rincón olvidado de la casa. Nos levantamos a regañadientes, intercambiando una mirada cómplice, esa que solo nosotros dos compartíamos, la nuestra de siempre. Él, con su caballerosidad habitual, me dejó pasar primero por el pasillo estrecho, la madera del suelo crujiendo con un lamento familiar bajo nuestros pies. El altillo era un espacio oscuro y polvoriento, cargado con el olor a naftalina y a recuerdos guardados, como un mausoleo de un tiempo pasado. La luz tenue y amarillenta que se filtraba por una pequeña claraboya iluminaba motas de polvo danzando en el aire como partículas de oro.
La caja, sorprendentemente, era más pesada de lo que parecía, y al intentar levantarla de un tirón, mis manos resbalaron un poco sobre el cartón viejo y áspero. Mateo, con su rapidez habitual y una fuerza silenciosa, se acercó de inmediato para ayudarme. Nuestras manos se encontraron al mismo tiempo sobre el borde de la caja, sus dedos largos y cálidos rozando los míos, apenas un roce, pero suficiente. Un escalofrío me recorrió la espalda, un escalofrío que no era de frío ni de miedo, sino de algo parecido a una corriente eléctrica que se extendía desde la punta de mis dedos hasta el centro de mi pecho. Fue un toque fugaz, apenas un roce, sí, pero mi cuerpo reaccionó de una manera que nunca antes había experimentado. Un calor inusual, casi febril, se propagó por mis venas, una sensación de familiaridad que de repente, en ese instante, se había vuelto extraña, íntima, prohibida. Él no pareció notarlo, o quizás sí, pero lo disimuló con esa habilidad innata que a veces tienen los hombres para ocultar sus verdaderos pensamientos, para levantar muros invisibles. Me miró, una sonrisa en los labios, una sonrisa que no llegó a sus ojos y que me pareció un poco distante, y dijo, pesaba lo suyo, Alma. Su voz, siempre grave y segura, resonó en el pequeño y sofocante espacio, y por un instante me pareció que había un matiz diferente en ella, una resonancia más profunda que nunca antes había percibido, casi un eco de mi propia turbación. Me esforcé por devolverle la sonrisa, por parecer lo más natural posible, por mantener la compostura, pero sentía el rubor subir imparable por mis mejillas, pintándolas de un carmesí delator. Sí, un poco, logré decir, mi voz sonando un hilo más aguda de lo normal, una confesión involuntaria de mi nerviosismo. Nos inclinamos juntos para mover la caja pesada, nuestros cuerpos rozándose de nuevo. Esta vez, fue mi hombro contra su brazo, una conexión mínima, apenas un contacto físico, pero suficiente para que la chispa, ya encendida, se convirtiera en una llama silenciosa que ardía en el aire denso entre nosotros. Podía sentir el calor de su piel a través de la tela fina y casi transparente de mi vestido de algodón. Mi respiración se volvió errática, casi imperceptible, como si el aire se hubiera vuelto demasiado denso para mis pulmones. Era como si el tiempo mismo se hubiera ralentizado, cada segundo estirándose en una eternidad, cargado con una tensión que solo yo, en mi burbuja de descubrimiento, parecía sentir. Terminamos de guardar la caja en el rincón más oscuro del altillo y salimos de ese espacio cargado de memorias y polvo, la luz del pasillo pareciendo demasiado brillante, demasiado cruda, demasiado reveladora para la oscuridad que sentía crecer dentro de mí. Regresamos al patio, a la cacofonía familiar de risas y conversaciones, a la normalidad aparente, pero para mí, el mundo entero se había alterado. La inocencia de nuestra relación, que había sido mi roca, se había resquebrajado de forma irreparable, dejando al descubierto una grieta profunda por la que se filtraba algo prohibido, algo peligroso, algo que me tentaba y me aterraba a partes iguales. Me senté de nuevo en el banco de piedra, pero ya no sentía el mismo frescor en el aire, ni la misma ligereza en mi vestido de algodón, que ahora me parecía una burla a mi estado. Sentía el peso tangible de esa caricia fugaz, la impronta invisible de sus dedos cálidos en mi piel, el eco persistente de su voz en mis oídos, una melodía disonante. Mis ojos, inquietos, buscaron los suyos a través de la multitud de familiares que conversaban y reían. Él estaba riendo con mi padre, una escena cotidiana, ajeno, o al menos eso fingía con una maestría perturbadora, al terremoto que había provocado en mí. La culpa, esa vieja amiga que ya conocía, comenzó a tejer su telaraña pegajosa y asfixiante en lo más profundo de mi pecho. Culpa por el deseo que acababa de despertar, culpa por la atracción que sentía como una marea incontrolable, culpa por la traición implícita a los lazos familiares, a la inocencia de nuestra historia compartida. La melancolía, pesada y húmeda, se instaló en mi corazón como un presagio sombrío de lo que estaba por venir, de las tormentas que se avecinaban. Sabía, con una certeza helada, que nada volvería a ser igual entre nosotros, que el camino que acababa de cruzar no tenía vuelta atrás. Aquella